Halo guys, penyerahan kali ini kita akan pergi ke MTS 15 Ciamis, Kecamatan Handap Perang, Kabupaten Ciamis. Ini adalah lokasi di mana kita akan melakukan penyerahan kepada siswa dan siswi kelas. Pada saluran pernapasan batuk terjadi sehari ketika teman atau beda berwarna kuning atau hijau. Batuk rendah juga tapi batuk banyak sekali tenggorokan, sesak napas, demam, hidung baik atau rendih, lemas, rendih hidung di atas tenggorokan susahnya. Cara pencegahan disebabkan oleh virus bakteri. Kayak di kelas ale-ale kayak gitu, itu perwarna buatannya kuat banget ale-ale. Bentuk bedah disebabkan oleh virus atau bakteri infeksi saluran pernapasan. Kondisi ini merupakan gangguan kesehatan yang umum. Kejadian ditandai dengan batuk yang secara pendek, dia masih tenggorokan ringan. Ada berapa dia masih tenggorokan ringan, ada beberapa cara mengobati batuk berdahak yang bisa ada dicoba di rumah, di antara minum air putih hangat berkumur-kumur dan air garam, konsumsi madu, itu yang cukup. Kasih buah nanas, mandi dengan air hangat, menggunakan komunikasi obat-obatan. Nah, jadi cara penanganannya itu ketika kalian udah mulai gak enak di tenggorokan kalian, bisa minum air putih hangat yang banyak ya, biar nggak terjadi batuk gitu, apalagi berdahak kan gak enak ya kalau batuknya, bener gak sih? Ganggu banget ya, kayak apalagi batuknya kayak gede banget. Mau gak sih kalian kalau lagi ujian, kalau lagi apa, apalagi berdahak? Oke, selanjutnya di sini ada pencegahan berdahak. Oke, akan dijelaskan oleh Kak Ilham. Bagaimana Kak cara pencegahan berdahak? Pencegahan satu, mencari vaksin flu dan COVID-19 dan komunitasnya. Nah, di sini udah ada sebelumnya udah ada yang vaksin belum? Udah vaksin semua kan ya? Jangan lupa vaksin ya. Secara rutin menggunakan sabun cair pengering. Kalian suka cuci tangan pakai sabun? Sabun makan, kalau melakukan aktivitas. Di situ banyak kuman loh yang kalian tidak ketahui. Apa kalian udah pegang apa, langsung makan, tidak cuci tangan. Lakukan dulu ya, biar bersih tangannya. Karena kita kan nggak tahu ya kuman bersembunyi di mana. Oke, selanjutnya ada apa? Menghindari kontak dengan orang sakit. Harus menghindari kontak orang sakit karena batuk itu biasanya mudah terserang kita kayak kontak langsung, ngobrol gitu, mudah. Selanjutnya ada apa? Tidak menyentuh mata, hidung atau mulut, terutama jika belum mencuci tangan. Tidak menyentuh mata, hidung atau mulut, terutama jika mencuci tangan. Nah, jangan dulu ya, mencuci tangan dulu. Selanjutnya menggunakan hand sanitizer untuk mencuci tangan jika air dan sabun tidak tersedia. Di sini suka ada yang pakai hand sanitizer nggak? Ya, itu bagus. Dipakai ya. Selanjutnya ada apa? Menggunakan alat mendapatkan imunisasi lengkap. Selanjutnya kita ada apa? Menjaga kesehatan jantung dan ginjal dan menjalani pola hidup kesehatan. Nah, pola hidup sehat. Makanan kalian sehat gak? Pagi-pagi makan apa? Ya, apa sehat yang 5 sempurna itu tahu kan? Di sesi tadi penyebab batuk berdahak tadi ada apa aja? Sebutkan salah satunya. Sebutkan salah
vaksinasi. Terima kasih perhatian adik-adik.